Halo netizen, selamat datang di channel Miso Review bersama saya Reski dari Makassar. Di video kali ini kita akan mengunboxing sebuah smartphone dari Xiaomi yaitu Redmi 5 Plus. Oke guys, ini dia Xiaomi Redmi 5 Plus. HP ini merupakan HP terjangkau pertama dari Xiaomi yang menggunakan layar dengan rasio 18:9. Ini plastiknya sudah terbuka ya, karena HP-nya sudah sempat saya keluarkan. Untuk dibandingkan warnanya dengan Redmi 5 Plus yang berwarna putih. Perbandingan warnanya akan saya tampilkan di akhir video. Kita lihat di bagian depan terlebih dahulu. Di atas terdapat logo TAM atau Era Jaya, yang berarti HP ini bergaransi resmi. Saya sangat menyarankan untuk membeli HP Xiaomi yang bergaransi resmi. Karena HP Xiaomi yang bergaransi distributor itu biasanya ROM-nya masih menggunakan ROM China, yang jika kita gunakan di Indonesia maka kita tidak bakalan dapat update software. Selain itu, jika HP-nya bermasalah, kita juga tidak bisa bawa ke service center resmi yang ada di Indonesia tentunya. Kemudian di bagian samping terdapat logo Xiaomi dan di bawah terdapat tulisan Redmi 5 Plus. Spesifikasi yang digunakan HP ini yang pertama yaitu layarnya berukuran 5,99 inch full screen display dengan aspek rasio 18:9. Layarnya sudah beresolusi Full HD Plus dan menggunakan panel IPS. Kemudian terdapat front selfie light, yaitu lampu flash di bagian depan untuk membantu kita saat selfie di kondisi low light atau kurang cahaya. Dan kamera belakangnya beresolusi 12 megapiksel. Baterainya berkapasitas 4000 mAh, termasuk cukup besar ya. Belum lagi ditambah prosesornya yang sudah menggunakan Snapdragon 625 yang sudah difabrikasi 14 nanometer. Jadi baterainya akan semakin awet. Kemudian di bagian kanan dan kiri terdapat tulisan Redmi 5 Plus. Sedangkan di bagian atas dan bawah tidak ada tulisan apa-apa. Kemudian kita pindah ke bagian belakang. Ada tulisan Redmi 5 Plus dan spesifikasi yang sama saja ya dengan di bagian depan. Redmi 5 Plus yang saya punya ini warnanya hitam. RAM-nya 3GB dan internal storage-nya 32GB. Harga resmi untuk yang versi 3GB itu 2,4 juta. Sedangkan yang versi RAM 4GB dan internal storage 64GB itu harganya 2,9 juta. Oke, sekarang mari kita lihat apa saja isi boxnya. Yang pertama ada jelly case. Kita dapat sebuah jelly case atau soft case. Bahannya cukup bagus ya, warnanya hitam. Sepertinya warna soft case-nya ini tergantung dari warna HP yang kita beli. Kemudian di bawahnya ada HP-nya, kita simpan dulu di samping ya. Save the best for the last. Oke, selanjutnya ada buku panduan. Kemudian di bawah ada kepala charger dengan output 5V 2A. Dan ada kabel data yang sayang sekali masih bertipe micro USB. Padahal lebih bagus kalau menggunakan USB tipe C seperti Xiaomi Mi A1 sebelumnya. Dan di bawahnya ada SIM ejector, kita keluarin dulu ya. Oke, boxnya sudah kosong, kita taruh dulu di samping. Sekarang kita lihat HP-nya.
digenggam terasa cukup solid ya. Di bagian belakang ada kamera, ada LED flash, dan fingerprint. Kita kletek dulu stikernya. Oke, kemudian di bagian atas ada headphone jack dan infrared blaster serta mikrofon. Infrared blaster ini sangat berguna ya kalau kita mau matiin AC atau TV tapi nggak tahu remote-nya di mana. Kemudian di sisi kanan ada volume rocker dan tombol power. Di sisi kiri ada SIM tray, kita coba buka dulu. Jadi SIM-nya tipenya hybrid. Kita harus milih apakah mau pakai dua kartu SIM tanpa micro SD atau mau pakai satu SIM dengan micro SD. Oke, kita masukin lagi. Kemudian di bagian bawah ada grill speaker dan port micro USB buat ngecas. Oke, sekarang kita kletek lagi dulu plastiknya. Dan ayo kita nyalakan HP-nya. Oke, saya harus setting-setting dulu. Ya, ini dia tampilan awal dari Xiaomi Redmi 5 Plus. Layar 18:9 memang bikin tampilannya jadi lebih keren ya. Kesannya depannya jadi layar semua. OS-nya menggunakan Android Nougat dan UI dari Xiaomi yaitu MIUI 9. Oke, sekarang mari kita tes sedikit kameranya. Kita foto Umaru saja ya. Ini dia hasilnya, bisa kalian lihat. Untuk hasil yang lebih banyak dan kamera depannya akan saya tampilkan di video reviewnya. Oke, itu dia video unboxing untuk Xiaomi Redmi 5 Plus. Jika kalian suka, like video ini. Jika tidak suka bisa dislike, dan saya berharap kalian bisa memberikan kritik dan saran di kolom komentar agar dapat membantu channel ini untuk bisa terus berkembang. Dan yang terakhir, jangan lupa subscribe dan nyalakan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan untuk video-video berikutnya. Terima kasih sudah menonton video ini dan sampai jumpa. Mari Ki.